Hai guys, Horas nama Rita untuk kita semua. Oke guys, kita tahu sekarang keadaan dunia telah digoncangkan oleh si virus. So sekarang semua panik and panic. Tapi pesan jangan panik ya guys ya. Kita tetap berserah kepada Tuhan supaya ini virus cepat menghilang daripada muka bumi. Oke guys, kita nak update apa yang ada, apa yang terjadi sekarang di Malaysia, di supermarket Malaysia. Oke guys, ramai kali orang guys. Oh my goodness. Nanti oke guys, kita tengok guys, orang begitu ramai guys. Oke guys, kita tengok orang guys dengan belanjaan masing-masing. Kita tengok orang beratur guys. Belanja sampai ke sana guys. Hanya boleh berdoa saja. Hả? Là đúng là muốn không phải. Bây giờ nó bắt đầu to chiều rồi. Hai Horas. Salam majua-jua. Nama Rita. Wanita. Oke guys, kita tadi sudah tengok kondisi di supermarket di Malaysia, yaitu di tempat kami tinggal, Sungai Bakap. Oke. Oh, ramai, sangat-sangat ramai orang disebabkan pemerintah sudah mengeluarkan surat lockdown kasihan. Apa tuh lockdown? Perintah kawalan pergerakan lah. Maksudnya? Maksudnya pergerakan lah. Maksudnya kita tak boleh keluar sesuka hati, berkumpul ramai-ramai, dikurangkan supaya mengurangkan penularan. Okay? Virus ni. Jadi sebab orang yang berisiko adalah bila orang ramai-ramai berkumpul. Jadi itu langkah kerajaan Malaysia ambil untuk mengurangkan penularan virus. Sebab kita tak tahu siapa yang pembawa. Jadi itu salah satu cara mengekang, mencegah supaya dia punya merebak lebih banyak lagi begitu ke tempat lain, sebab kita tak pasti ya. Sebab berita yang kami dengar, berita semasa lah, sudah ada yang meninggal kasihan kan? Ya, hari ini ada 2 orang meninggal. Malaysia punya ya. Malaysia, satu dekat Kuching. Yang satu tu saya tak pasti, pasti yang seorang tu asal dari Kuching. Okey, seorang pastor. Jadi begitulah ceritanya seadanya dengan virus COVID-19. Jadi Malaysia keadaan dia memang lockdown sudah. Jadi kami yang bekerja kilang pun besok sampai 31 Mac tutup, dicutikan yang kerja kilang, tapi yang kerja kerajaan saya tidak tahu. Okey, jadi sebenarnya hakikatnya apa yang terjadi pada hari ini, marilah kita Berdoa. ya, Yes. satu yang kita berdoa, dan satu yang paling penting adalah kita bukan menyalahkan siapa-siapa di dalam perkara ni, sebab benda ni pun kita tak minta dan kita tidak tu. Jadi bukan menyalahkan satu pihak ini yang menyebabkan. Marilah kita satu, bagi saya sebagai orang percaya pada Tuhan, jadi yang saya percaya adalah mungkin selama ini kita lalai ataupun leka. Selama ni mungkin kita hidup senang, selesa dengan keadaan kita, tanpa goncangan dalam kehidupan kita. Jadi saya tengok dari perspektif sebagai orang percaya, jadi mungkin ni waktulah kita kembali kepada Tuhan. Okey, kembali kepada Tuhan. Apa yang macam mana nak cakap, apa yang patut kita lakukan sebagai orang percaya sebagai lah. orang percaya, apa yang kita patut sebagai buat orang yang beragama begitu. ya, kita sebagai orang yang beragama, apa adakah kita perlu menjaga tingkah laku kita, perbuatan kita
Jadi sebenarnya sebagai orang percaya, jadi saya, kami keluarga percaya Tuhan adalah Tuhan itu sempurna. Okay, bila Tuhan itu sempurna dan kita manusia tidak sempurna, jadi sumber yang kita perlu cari adalah sumber yang sempurna. Okay, kita manusia terbatas. Okay, banyak perkara yang berlaku di luar kawalan kita manusia. Banyak perkara seperti penyakit ni di luar Kita kawalan tidak manusia. tahu, ya betul. Di luar Kita kawalan tak kita. jangka. Ya, mungkin kita boleh jumpa ubat tu, tapi benda ni di luar kawalan kita. Kita boleh mencegah, tapi bila benda tu datang, benda tu memang di luar kawalan kita. Kita tak boleh menjaga kita. Even lingkungan kita, dalam keluarga kita, susah kita nak menjaga orang itu mencegah dari sakit demam, ya. Itu di luar kawalan kita. Mungkin kita boleh nasihat macam mana mencegah, tapi banyak benda di luar kawalan kita. Tapi justru kita sebagai orang percaya pada Tuhan, ya, kita percaya Tuhan itu sumber, Tuhan yang sempurna, Tuhan itu maha kuasa, maha pengasih, Tuhan itu bahkan boleh menyembuhkan lewat doa. Tapi satu hal yang kita kena tahu pasti, kita kena perlu ada bahagian kita. Bahagian kita apa? Satu tadi adalah iman, percaya, kita tak percaya pada Tuhan, ya. Dan satu juga Tuhan beri kita hikmat dan pengetahuan. Kita juga perlu berjaga. Ambil satu pendekatan berjaga, mencegah. Itu juga Tuhan berikan pada kita, maksudnya ilmu pengetahuan ataupun hikmat itu. Jadi saudara-saudara yang saya kasihi, jadi Guys, bukan berkhotbah ya guys. yalah, tapi saya nak mengulaslah dengan Ya, kedudukan sebab saya faham situasi sekarang Sangat ada menakutkan bagi orang sebab setan orang dunia bukan satu negara Boleh? saja, tapi Sebab- dunia digoncangkan. Kenapa virus ni Oh my terjadi? goodness. Dia menggoncang satu dunia Dunia. sehingga dia boleh semua orang boleh merasa sebab dia bukan hanya kehidupan negara itu, tapi sosial ekonomi semua Semua. dunia. Ekonomi sosial kita, perhubungan kita dengan negara luar agak terbatas. Jadi Yes. jaringan hubungan perdagangan semua agak terbatas. Jadi disebabkan setiap negara akan membuat kawalan perintah Lockdown lah. lockdown ataupun negara tu agak tertutup, tidak menerima kalau negara yang lain tu. Jadi semua negara melakukan perkara yang sama. Dari sisi yang baiknya bagi saya, apa yang terjadi pada saat ini, kita kembali kepada atas. Kembali kepada asas kita, kepercayaan Sebab kita, Tuhan. mungkin selama ini kita sibuk bekerja, sibuk berseronok. Kita kadang-kadang kita nak di luar. Kita tidak lagi kembali kepada Sang Pencipta begitu. Jadi mungkin ada baiknya juga di lockdown supaya kita merenung dan kita memohon kepada Sang Pencipta supaya virus ini dilenyapkan, sebab hanya Dia yang punya kuasa. Kalau menurut pendapat saya lah, sebab kita manusia macam tak mampu. Jadi kita hanya boleh meminta pertolongan daripada Sang Pencipta supaya kita dimampukan untuk mengatasi virus ini. Oke guys, apa-apapun kami di sini hanya boleh berpesan. Yang pertama, jangan panik, jangan panik. Yang kedua, jaga terus kesehatan dari segi pemakanan dan kebersihan. Apa-apapun sentiasa cuci tangan, mandi ke cuci tangan kah, kena bersih. Kebersihan itu adalah Kuat. sebahagian daripada iman. Dulu sekolah kami belajar itu, kebersihan itu adalah sebahagian daripada iman. Iya. Jadi apa-apapun ya, berdoa jangan lupa. Oke guys, Jangan itu lupa, yang guys. paling kita tekankan lah, berdoa itu jangan lupa. Terus kita berdoa untuk orang-orang yang sudah terkena, semoga mereka cepat sembuh supaya virus itu segera dilenyapkan, dan juga sekarang yang tengah merebak juga dilepaskan. Foras. Oke guys, di sini kamu orang tengok ini. ini exercise saya punya tangan, oke guys. Jadi jangan kamu orang pikir saya buat apa. Ini exercise saya punya tangan yang insiden hari itu. Nah, jadi saya kena Memang. buat ini hari-hari supaya saya punya pergerakan ini mungkin dikata otot-otot dengan saluran darah saya supaya dipump dengan sempurna. Oke guys, ini dulu kami punya cerita kah? Oh, ada lagi sedikit Okey. Saya nak tambah sikit. cerita. Okey, saya nak tambah sikit untuk perhatian. Kadang-kadang
adanya perintah kawalan pergerakan ini, jadi banyak masa kita spend dengan keluarga. Bagi anak yang bersekolah, cuti sekolah, ada yang kerja kilang ditutup selama 2 minggu buat warga negara Malaysia. Bahkan siapa yang menetap di Malaysia, whether dia warga negara ataupun tidak, jadi manfaatkan waktu yang ada kita bersama keluarga kita, lakukan aktiviti yang kita di rumah. Banyak aktiviti yang kita boleh lakukan, banyak aktiviti yang kita boleh lakukan bersama anak-anak kita. Mungkin selama ini kita tak ada masa cuti bersama keluarga. Yang orang dulu fikir kalau bercuti itu ya kita mesti pergi luar dari rumah, ya pergi hotel, pergi pengajian, pergi mana-mana. Tapi Mandi bandar. hadapi dengan waktu ruang yang tak ada, mari kita spend masa di rumah. Apa aktiviti yang kita boleh buat. Okey, harap jadi sama-sama kita doakan. Saya doakan buat kaki tangan yang bekerja di hospital, baik swasta, kerajaan. Saya doakan ya supaya tetap ya dilindungi Tuhan menjaga, melindungi, dan supaya doktor-doktor yang merawat juga diberi hikmat dan pengetahuan. Dan saya percaya Tuhan juga guna pakai orang-orang di sekeliling yang dia ada ilmu pengetahuan dalam bidang perubatan. Ya, kita manusia terbatas, tapi kuasa Tuhan itu tak terbatas. Kita manusia terbatas, tapi kuasa Tuhan itu tak terbatas. Siapapun dia ingin pakai, ya Tuhan ingin pakai. Mari kita sama-sama berdoa untuk negara kita Malaysia, Indonesia, seluruh dunia. bahkan seluruh dunia. Ya, siapa yang kamu ingat ya, ini masa kita renung kembali di mana kedudukan kita kembali pada asas. Renung kembali siapa jadi kita. Mungkin selama ini kita lupa. Jadi jangan lupa share video ni. Saya mendorong, okey? Kami bukan cakap yang pandai, kami sama mendorong. Jangan lupa like, share dan subscribe dekat channel PayWeb. Jumpa lagi Di lain video. Horas. Horas. Bye. Hello.